I come for Delhi because in Bihar you couldn't get higher education, or maybe you can call it a great exposure. I like to be around out of my comfort zone, and that's why I am in Delhi right now pursuing something better which can help me become better version of myself in future. What do you think is your purpose in life? स्कूलिंग मेरी बोर्डिंग स्कूल से ही हुई है। तो जब कॉलेज के लिए करना था उधर ही बोर्डिंग स्कूल में था, तो मेरा उधर एक दोस्त था। बहुत पहले से मेरे को क्लियर था कि मुझे इस लाइन में जाना है, फिल्म मेकिंग की लाइन में जाना है। तो उसी बेसिस पे हमारी बॉन्डिंग भी हुई थी और हमें आगे साथ में मिलकर फिल्म बनानी थी। तो मुंबई थोड़ा दूर लग रहा था उस टाइम, और मतलब लग भी रहा था कि वी आर नॉट रेडी एट तो मुंबई। तो हमने सोचा कि हम दिल्ली आएंगे और ऑब्वियसली डीयू में ही पढ़ेंगे। कॉम्पिटिशंस के लिए आते तो हैं। ऐसे People come for different and some come for changing their life, because Delhi, Mumbai, metropolitan cities, they have a name in India and they are kind of but ज़्यादा ऊपर देखा जाता है ना। Like if I'm gonna say I did my this from DU, I'll be kind of privileged. हाँ, हो सकती है। लेकिन उनको ज़्यादा कष्ट करना पड़ेगा। हाँ, क्योंकि वहाँ पर यहाँ पर ऐसा इंस्टीट्यूट नहीं है, जैसे कॉलेज में ऐसी फैसिलिटी नहीं है, मतलब ऐसी सोसाइटी नहीं है जो उनको आगे बढ़ा सके। उस चीज़ में इंटरेस्ट होता है बच्चों को, पर वो नहीं कर पाते। जैसे मैं अपने गांव जाता हूँ, जैसे होली में जाऊँगा, तो आई कैन सी ए लॉट ऑफ गैप डिफरेंसेस इन द सेंस हर चीज़ में, चाहे तुम्हारा रहने खान पान से लेके सब चीज़ में। यहाँ तक कि लैक ऑफ एजुकेशन, बहुत सारे एक्सपोजर। जैसे मैं दिल्ली आने का मेरा मेन कारण यही था कि जो है पहली बात तो पढ़ाई, ग्रेजुएशन मैं बिहार से भी कर सकता हूँ, बट वही है कि बस डिग्री नॉर्मल मिलेगी। बट वही फिर डीयू में आने के बाद जो है वो एक्सपोजर मिलते हैं। प्लस जैसे मेरा इंटरेस्ट था कि कंटेंट क्रिएशन में जाना था, एडिटिंग वगैरह करनी थी, तो फिर जो है मैं दिल्ली चुना के फिर क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे वो रहते हैं ना, एटलीस्ट लीड मिल सकते हैं। Do you feel lucky that you have a big fraternity in Delhi or Bengal? I do. I actually do feel really blessed that there are many fellow Bengalis in Delhi. In the place I reside, there are many people who actually belong to our community. I miss the food mostly, and I get quality food here from our culture. And also, talking in Bengali is a blessing. If anyone belonging to any community, they will understand the feeling. I have many friends who are from Assam, from Orissa, from Kerala. They will know that talking to people of their community in their mother language is a really big thing. So I enjoy my time here and feel very blessed that there are many people from my community. There I live in a joint family, so there is like you need to even there are neighbors and you know them, you interact with them, they care about each other and everything. But I guess in Delhi, even if you are neighbors, you will not know who is that person. You will not know their name. So I guess there is a break in connection in Delhi and in metropolitan like metro cities. But there I guess there is connection and interaction. You know people there. So, yeah. So are you like a tourist there? I don't particularly feel like tourist. I know people, they know me, and I know that my parents, my grandparents have been there. So of course, but I do still feel like an outcast due to a variety of reasons. Some of them could be language, and if someone wants to go there as a tourist, I don't think they would feel that sense of separation from that place, because particularly in my mind I feel I used to belong there somewhat, but certainly I left that place and now I am here, or for a variety of reasons I was meant to leave that place for a better life. But if someone wants to go there as a tourist, they would definitely feel the warmth and the culture. डूब रहा है ये दिल यहाँ
you have friends there for now? No, not really. You don't have friends there? No. Why? Well, my grandparents live there, and I have been schooling there only for a year. And even in the neighborhood, there are only elderly people. They don't really have kids there. So What happened? They're all like Canada. yeah, Canada or Delhi, Gurgaon, Ah. nearby areas, because they're not there. But job opportunities नहीं है वहाँ पे इतनी. तो That is why they might. अगर मैं बताऊं तो खूबसूरती के मामले में उत्तराखंड है बहुत सुंदर है, बिल्कुल है, बट वहीं पे जो हमारे लोग हैं वहाँ पे रहने वाले, उन लोगों के पास इस वक्त क्या काफ़ी पहले से ही अपॉर्चुनिटीज़ की बहुत कमी रही है कि उत्तराखंड में रह के अपना गुजर बसर चलाना और आगे फैमिली ग्रो करना है। मेरे खुद के पेरेंट्स भी माइग्रेट कर गए, मतलब मेरे दादा वो दिल्ली आए थे काम के लिए और तब से हम यहीं पर रहते हैं। इनफैक्ट कई सारी ऐसी फैमिलीज़ हैं जो दिल्ली में ही रहती है, उनका गांव में घर ही नहीं है, घर है तो फिर टूट रखा है। ऐसे आपको हर गांव में ऐसे कई सारे घर दिखेंगे, तो ये थोड़ा सा सैड पार्ट है। Can you empathize with that choice? Yeah. How? Actually, he started working when he was around 19 years old, and from the background he came from, I don't think there was any sort of backup for him in my hometown. So I can empathize why he came to Delhi. It gave him opportunity to start his own business, learn business, and now he is where he is now. He was able to afford good education for me and my brother, and a good lifestyle for my family. So yeah, I can empathize with it, and it was right decision in long term. I'll not like to blame the place then. It will be my efforts then if I don't put right efforts here in Delhi. So it will be my efforts. I'll never blame the place. So if I am able to put the right efforts in the right direction, then that will be always the best decision. दिल्ली में ना अपॉर्चुनिटी बहुत है, ठीक है, और दिल्ली एक सेंट्रल है इंडिया का जहाँ से काफ़ी चीज़ें पास भी हैं, ठीक है, यहाँ पे असेंबली है, ठीक है, तो लोग आते हैं यहाँ एक्सप्लोर करते हैं, चीज़ें देखते हैं, सीखते हैं, एजुकेशन के लिए आते हैं, क्योंकि यहाँ का जो माहौल है ना वो माहौल वैसा है जो माहौल लोग कहीं लेना चाहते हैं, जो लोगों ने कभी कुछ जैसा देखा नहीं है या बहुत ज़्यादा बैकवर्ड है या फिर कह लो कि इंट्रोवर्ट टाइप है, तो यहाँ पे आके ना लोगों को देखते हैं, उनको जज करते हैं, उनसे सीखते हैं, नई नई चीज़ें पता चलती है, ठीक है। I think of them as very confident to leave their homes and come out here actually. It's very confident of them, it's very it shows their courage to actually come out of their comfort zone and come to a city which seems to be very unsafe, which is very difficult for you when you've been living with your parents your whole life and then you are here and you are handling things all on your own. You have to earn money, you have to make your own meals, you have to clean your own house, and you're doing everything on your own. You earn that money and then you have to save that also. Maybe you have to send it to your home also, and you manage it all. So I think it's very courageous, it's very strong of them. Jago